Нарисуй ми приповедку. Марино, час за вечеру! Нє гладна сом, одвитовала Марина, нє обрацаюци увагу. Шеднї ту, виприповедам ци приповедку док рихтам вечеру. Пред вельо, вельо роками у єдней далєкей ґалаксиї були три марсовски вайца хтори ше лєм цо нє вилягли. О даскельо днї требали ше вилягнуц три мали марсовци. Єден з нїх бул и бридки марсовец. Длуго очековани дзень конєчно сцигол. Три вайца ше отворели. Зоз першого вишол єден прекрасни мали марсовец. Бул дробенки як нїжни квиток елеґантней блядо-жовтей фарби. Зоз другого вайца вишло красне мале дзивчатко. И вона була дробенка и жовкава, як и єй брат. Алє мали марсовец хтори вишол зоз трецого вайца бул цалком иншаки од других. Без огляду на тото кельо ше намагал, тот мали марсовец шицко помали учел. Прето го брат и шестра почали наволовац бридки марсовец и нє жадали ше бавиц зоз нїм. Сироти и бридки марсовец бул смутни и осамени и кажди дзень ше питал: Дзе най найдзем дакого хто ме будзе любиц? У тим чаше на тей планети жило страшне чудовиско, од хторого ше бали шицки марсовци. Окрем того же було страшне и нахмурене, було и барз бридке. Пойдзем опатриц чудовиско, кед є таке страшне, бизовно же му нє будзе завадзац же би ше бавело зо мну, бо и я бридки. И так и було. Мали марсовец пошол опатриц страшне чудовиско. Алє нє сподзивал ше, чудовиско ше злєкло од такого малого и бридкого марсовца и гварело: Сцекай одталь, бридки марсовцу, таки ши бридки же нє можем анї патриц на це. Фарба ци бридка и таки ши тлусти, наисце жаль ми це. И ище раз сироти бридки марсовец остал цалком сам. Час преходзел, а бридки марсовец и далєй бул смутни и осамени. Питал ше: Престаню ме дараз наволовац же сом бридки и мали марсовец. Тото цо найвецей жадам на швеце, то же би ме дахто любел. Дараз, кед дацо барз жадаме, нє зисци ше. Алє дараз ше и зисци, а малому бридкому марсовцови ше праве тото случело. Єдного дня мали бридки марсовец обачел же на його хрибце вироснул прекрасни плащ хтори ше ширел вшадзи коло нього. Бул били и блїщаци и барз вельки. А бул и маґийни, бо дзекуюци йому могол лєциц. Бул таки щешлїви кед го видзел розширеного за собу. Я лєтаци мали марсовец, я лєтаци мали марсовец, нїхто ми вецей нє пове же сом бридки. Мали марсовец вихасновал свой маґийни плащ же би пренашол брата и шестру. Сцеце же бим вас превожел по сушедней ґалаксиї, крашнє ше забавиме, гварел им. Кед видзели брата и його плащ, обидвойо ше запрепасцели. Такой ше му пребачели же ше му подшмейовали. Нїґда ше зоз це вецей нє будземе вишмейовац, обецали. Знам, гварел мали марсовец. Алє модлїм вас, тото цо наисце жадам од вас, то же би сце ше нїґда нє вишмейовали з нїкого хто иншаки од вас, або з дакого кому потребне кус вецей часу же би дацо похопел. З помоцу свойого маґийного плаща мали марсовец одведол свойого брата и шестру на фантастичне путованє през сушедну ґалаксию. И чудовиско рушело зоз нїма. Допило му буц таке нахмурене и осамене, та ше сприятелєло зоз малим лєтацим марсовцом и його братом и шестру. Маринова вечера уж на танєру. Кус ми ше розпаднул тот плащ лєтацого марсовца. Нєважне, одвитовала Марина. Така сом гладна же поєм вечеру за хвильку. Текст читали Саня Дивлякович и Александра Бучко. Синхронизация Борис Чордаш. Руководитель служби филмскей програми Йован Тояґич. Обробок Радио-телевизия Войводини.